Hmm, hmm. Dingin banget. Apalagi sih lagi cuacanya lagi dingin teman-teman ya. Apalagi di Hongkong cuacanya lagi dingin, lagi 15 derajat. Hmm. Belum lagi makan es krim. Hmm. Dingin banget jadinya. Few moments later. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, Hai Novita. Teman-teman, hari ini untuk mukbangnya di sini saya ada roti teman-teman nih. Dia rotinya tuh roti tawar ya. Ini roti tawar ada berapa nih? Ada 5 ya. Dan ini juga ada es krim teman-teman tuh. Lihat kan es krimnya nih. Es krim dari Movenpick ya. All Barrel Room ya nih. Tuh. Oke, dan di sini juga ada susu coklat, terus juga ada susu putih, dan ini juga ada meseseres ya teman-teman ya. Oke, dan sebelum saya mukbang, siapkan juga tentunya menu mukbang kalian biar kita bisa mukbang bareng. Oke, sebelum mukbang juga marilah kita berdoa ya teman-teman ya, minta temannya masing-masing, baca doa dimulai. Oke teman-teman, kita langsung aja ya. Oke, kita buka ini dulu, es krimnya dulu ya. Tuh es krimnya kayak gini tuh, masih baru ya. Oke, kita buka ya. Wow, nggak tahu ini rasa apa ya teman-teman ya. Rasa apa ini? Kayaknya kalau nggak salah ini rasa coklat ya. Atau rasa apa nih? Coba kalian, kalau kalian tahu boleh komen di bawah ini ya. Oke, dan saya akan membuka juga ini ya. Ini yang kita buka, dan juga susu putihnya kita buka ya. Oke, dan kita juga buka susu coklatnya. Oke teman-teman, sekarang kita mau bikin ini ya. Jadi nanti kita masukin ke sini. Oke, dan ini sendoknya. Oke. Jadi seperti itu nah teman-teman ya, seperti es nong-nong gitu kan. Kalau misalkan di daerah saya itu namanya es nong-nong ya. Kalau misalkan taruh di sini di dalam roti ini namanya es nong-nong ya teman-teman. Oh, ini enak banget. Dingin. Udah aja dulu ya. Pakai susu putih dulu ya. Oke, kita tabur susu putih tuh kayak gini teman-teman ya. Wow. Oke, lalu kita taburin ini seresnya ya. Tuh. Jadi seretnya seperti kayak gini tuh. Oke, sekarang kita mau mukbang teman-teman. Wow, enak banget ya teman-teman tuh. Jadi seperti kayak gini mukbangnya. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Hmm. Enak banget mama. Hmm.
Apalagi di sini lagi cuacanya lagi dingin teman-teman ya. Apalagi di Hong Kong cuacanya lagi dingin, lagi 15 derajat. Teman lagi makan es krim. Dingin banget jadinya. Hmm. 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 Yang dong. Oh. Oke, kita taburi ini ya, coklat. Ya. Oke, lalu kita taburi ini salah satunya. Tuh. Oke, kita mukbang lagi. Bismillah. Hmm. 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 Hmm.
Dingin banget teman-teman. Oke teman-teman, untuk mukbangnya sampai sini dulu ya teman-teman ya, karena saya tetap dingin banget, nggak kuat. Oke, terima kasih buat teman-teman yang sudah nonton video saya dari awal sampai terakhir, dan terima kasih buat teman-teman. Jumpa di vlog yang berikutnya. Bye bye.